Ingathi nalo dlame limnyama. Hello. Hi. Hello. Hello. Guys, yo ubuso bam, I need to wash my face. We got here, siye safika notamkhulu apha ekhaya eLucwecwe, yabo. He said mandimenzele isonka neqanda. So ndenze isonka neqanda, my specialty ke sana, specialty sam. So ndenze isonka neqanda, ndizakwenza iti ke ngoku sihlale sitye. I forgot i-tripod yam ebhegini kamakhulu. I forgot i-tripod yam ebhegini kamakhulu, but ke it's okay. Ke tlo etsa plan e nngwe. Ndizawulungisa ikomityi ngoku. Ndilungisa ikomityi. Kule ndlu amanzi abila ngoku for 5 minutes time apholile. Yabanda. Iyo. Ufanelwe yihita yerhasi mos. Hayi, ndisebenzisa leya yeparafini. Hayi man, kulungile makhulu. Funeka ndijonge le bhokhwe. Molweni bethuna. Andikadlami ndigqibotya, utamkhulu usayokhangela something. Itakane, itikane. I think unebhokhwe ezeleyo yashiya itikane somewhere. So sayojonga lona, ndibeke amanzi ohlamba izitya. And then after that ndizawupheka. Sun kissment ke sana, oh, but my face is not doing very well. But I feel good now that ndichebile. Hey guys, ndibe nonixelela. Ezi nwele ndichebe like that day ndizokhwela ngayo. It's just that I've been thinking about ukucheba ne, because I honestly haven't really mastered taking care of my 4C hair. Like ndiyazama but andikwazi. I need to moisturize umlomo wam because it's so dry. But like andikwazi uzohoya iinwele zam, so ndave ndacheba ke ngoku. But I feel so confident with short hair because I know I don't have to do a lot ukuze ndibe mhle, yeah. So I guess for now ndizawuhlala ndinje kancinci because kunzima uzohoya iinwele, yho. I love these teardrop earrings endizithenge kwa The Fix, shem. I don't know what else to say. But I'm happy to be here. So nangoku isendim notamkhulu, yabo. And I was so happy that we got to spend some time, just the two of us, mna nomakhulu as well. Abazukulwane bakhe bahamba kancinci. Yho, ndingasayihleki, sam iyahlekisa yho. But yeah, ndikwatamkhulu ke ngoku. Yeah. The skull is good. Guys, counting your edit. I need to edit. So I'm just going to quickly wash the dishes. And then the pack. Utamkhulu bethe akazuphinda atye now that utyile isonka neqanda, but andimthembanga. Yeah. Yeah. Wenzela ungagodoli xa ukhangela la matikane. Hayi. Bendihamba ngoku. NgoLwesithathu. Bendimafule nezikhafu. Side kakhulu isikhafu. Bendisijijele kathathu emqaleni apha. Yho. Hayi. At least. Hayi, undenza ixhego nyhani ngoku. Ingathi seke ndakubona uyinxibile le nto. Hayi, andinayo. Oh. Hayi, ndenzela ungagodoli ke. Cultural Shop Owners Association Atlantic. Soloko kugxekwa ngamanye amaqela ezopolitiko. Yho. Sithi ukuhlawulwa kwerenti yezigidi 2.6 zeerandi ngenyanga akufanele. Hi. Molweni guys, I literally just woke up and the weather today is not weather namhlanje ayikho ntle shem. It's raining also. But andizobuyela ebhedini guys, I can't. The weather is not too good. But like akubandi or akududumi, but kuright nje. Yho, imvula sana seyinqele. I'll talk to you guys xa ndivukile because kuyabanda, kuyanetha. Inoba kwakuqoqoshekile. Kwakukuhle. Into nento inomthetho. Uyayiba? Awufanelanga kugqitha apha, ufanele kuma. Uyabona ngo? Indlela incinci. Let's say isitrato sincinci. Apha edolophini ngoku. Bekuyiphi indawo nane apho bendifike kudabuphekiwe. Ngoku kunyanzeleke ngoku imoto ezangapha ime ilinde lize. Liza, kodwa hayi bo. Ngoba kudabuphekiwe. Zonke ziya ngapha. Ikhona le kwi-parking bay, ikhona le izawufika inxusa apha ecala kwayo. Hayi bo. Nangapha don't think uba le nto izawuba one side. Nangapha, ya. Kunjalo. Oh. Imoto ebheka ngapha, ufika iphekile ijonge ngapha. Wo. Yayingenzeki laa nto kudala. And Hayi. from the corner. Apha kule kona. Ubuyeza su uzawujika. Funeka uqinisekile uba ispace semoto ezangapha usishiyile. Ewe. Nangapha njalo uzawuhamba ubheke phaa. Nantsi phaa phaa. Bawenzela le moto izawufanele uba mayingene phaa. Oh. You must leave 3.5 meters from the corner. Ungemi. Ugqithe kule 3.5 ubuye ekoneni. Hayi kodwa. Hayi, Hayi bo. kunzima. Umntu ufike embekanye kanye malona epalini. Yithi ke ngoku wena uzawufika ujike phi? Phi. Yonke nje i-department irongo. Abantwana bapasa ilicense izolo. Fike eme nje endleleni. Hayi sana. Zinzi. Ufike wena ume emva kwakhe. Hayi bo, i-2 minutes yedlula. Uwutarisha athi. Gqitha. Gqitha okanye tsiba. Hayi, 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 hayi. Abantwana. Athi tsiba phezu kwam. Yho, le moto, yayithina le nto? Yokutsiba phezu kwale moto ngoku. Hayi. Hayi, uncama ubambele esidleleni ume. Ngoba awuzukwazi ukuyenza le nto ayithethayo. Iyaphela ixesha phofu. Athi tsiba. Yho, a-a. uThixo ngazi akandinike la matakane. Hayi, azawubuya. Nini uthi uzawupakishela ngapha kusomkhulu? Tamkhulu. Ngelo xesha xa xa uhambayo awuhambi uphethe umphako, awuphathi mphako, utye evenkileni ngelo xesha. Ndidla ngozithengela ifruti qha. Utya nje ifruti? Ufuna undiphathisa? Kaloku xa ulapha thina ke sasihlala nabantu. Noba ngumntu wapho othe najonga laa bhokhwe, nantsi iphumela. Yho. Ayihlali, iyahamba. So ndizayifollowa ke ngoku, ndizawunxiba. Akufunekanga indibone. Ayizukuya ngqo kulaa ndawo inetakane. Uba elifihlile. Oh, funeka uyilandele. Funeka ndifike ndihlale njengoba ipha nje ingandiboni. Izawufika Ayizufuna ukuya phaa etakaneni. Ayizukuya indibone. No. Uyacinga inoba iyalazi uba liphi. It's possible uba iyalazi. Oh. Kanti iyabona lisethubeni lokulahleka ngoba uke lalamba. Liyawuphakama. Lizawuphakama kulaa ndawo ebelishiywe kuyo ngunini. No. Lilandele nayiphini into eliyiva ihamba apha. Igusha ntoni lilahleke. Yabona nantsi iphumela. Ndiyayibona. Nayizolo ke ize ngolaa hlobo yazawuthi gqi apha. Ilinyuka yodwa phaa. Yho, liyayiphumela. Ikhona nenye ehamba nelinye netakane layo nayo. Ikwayeyam nale ikwezi gusha. Ezinye ke bendizishiya apha izolo ngondikhangela elaa takane. Oh, okay. Yho. Hayi, silonge kuyekile unetha. Hayi, but ingathi kusazawunetha sana. Ingathi kusazawunetha. Kuzawunetha. Eh? Kusazawunetha. Itheni? Kusazawunetha. Ibonakalisa njalo ngoba yiyo limane ichaphaza apha. Okay. Okay, mandikhawulezise. Okay, Tamba. Uzokwazi uba Guys, I bought, ndithenge izolo amanzi from the garage. And yo, indlela endiwasela ngayo sana. I probably should have bought like 2 or 3 bottles of water. As 1 liter, 1 liter, ne? 1.5 liter. Yo, iyakhawuleza uphela. Andiyazi, ndiyawa-enjoya for some reason. And ke ngoku uyabona xa nditshintsha amanzi, because water from Eastern Cape is not the same as is a Western Cape. So ke ngoku xa ndizilapha ndisela amanzi walapha, then ndiba nengxaki yesisu, yabo. So that's why I prefer uthenga amanzi. But ke ngoku ayaphela, so sizawuthini ebantwini? Ayaphela ke ngoku, so I might have to drink what everyone else is drinking. Ingandiphatha kakubi, but ke sobona. And yeah, jonga ilanga liyaphuma. Ilanga liyaphuma. But I'll talk to you guys xa ndi-presentable. Hello. Hi. Kuthiwa uyathanda uhamba lo, that's why ebotshelela. Hey, hey, hey. Hey. Hi, John. Hayi bo, hey. Uyobethwa lo. Molweni ndoda. Andanoba uyandibulisa ke sana okanye uyacula. But ndibukele i-TV, that's why ndicotha. But anyway, hlamba impahla, ndigqiba uzihlamba, hayibo. And then show me. Siyaphi? Hayi, hayi, hayi. Ikhona into ayizamayo. Jump. Guys, nantsi inkukhu indizama, inditesta. Hello. I just washed a mask off of my face. That mask, the one you guys know. Ndigqiba uhlamba yona. I finished bathing, then I apply immediately after I bath. And then ndinxibele lokho intle, cute. I love it so much, but ishwabene, but iyakolulwa lilanga because ndiyonqena uyiayina. Or maybe ndizoyi-ayina but not ngoku. And then ndondlulile. Then koshota ndihlambe into nditshayele and then ndihlambe nezitya and then prepare something to eat because utamkhulu kangatyi the time ebehamba yabo. Kangatyi. So I just need to prepare ukutya before I can sit down and talk to you guys nicely. Also later on I need to go apha phezulu. Khona umakhulu ozalana nomtamkhulu. Umakhulu, I think yisister katamkhulu yabo. So akondifikile andikayi shem and then ke ngoku into embi is that ngoba ndisiye etoilet. Like I saw her. And then ke andifuna ade acinge uba andifuni ukuza or something. Just that funeka ndiqale ndigqibe ezi zinto then ndizawuhamba ke ngoku ndiyobabulisa. But izolo ebengekho yabo. Because I did ask abantwana uba ukhona na bathi akekho. So ndizawuya later on ndiyobulisa ke ngoku. Kusemandi ezilalini. Kusegrand. I think someone's watching me ndisenza yonke le nto ndiyenzayo. But anyway, wearing these. Ge ke nagana gore be ke thoma go bona kare le a nthata, le thoma go nthata, le thoma go nkamogela, dilo tše ka moka le di ntirela. Wena inoyima, uzobona ubuhle bakho. Until then. Come on, why? This should be your home. Pay more than the price every day. Whoa. This filter tells you if you have yellow teeth. But new Colgate Optic White Oxygen. For a new Ndibone teeth, cash to 30776. And Avbob will call you. Avbob, we're here for you. Oh! You can't have it all. Ayoba, connect your way. With one click, you can get trending lifestyle and entertainment content. Chat with friends and the fam. Listen to some hot tunes. Masambeni ya. Baba yini? Wo udlala ngamanzi wena. Yho, hayi sana. Iindudumo ezidudumileyo. Ha? Wara wow. Ncame ndade ndozela noko. Hayi idlala ngamanzi kodwa kuyabanda. Enkosi baba yini? Hayi sanongenisa kodwa. Sanongenisa. Molweni bethuna. Yho, iindudumo esisuka kuzo. Yho. Hayi sana. So apparently xa kunethile kududume sometimes umbane uyemka. But anyway, utamkhulu uye waba neworry because I left him ndaya kumakhulu phezulu kuba bendiyombona. In fact uye wava uba bendimfuna kuba bendifuna uyombona qha wabengekho. So wathumela abantwana uba bazondibiza ndabe ndilele ke mna ke. But ndaya ke. So ngoku andikwazi ukuhla because kuyaduduma. And then ke ngoku ndishiye i-TV ilayitile. Kwabe kududuma wena kusithi qhwa. Caba ke ngumbane wa-affecteka but utamkhulu beneworry. So ezojonga kule ndlu, lo 6 corner, 8 corner, whatever. Tamkhulu! Ulayitile. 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 So kuthe kanti ulayitile kumbane. Beneworry yho, cause ndishiye i-TV ilayitile. Ingathi khange ndiwunyose uba ndifuna Oh, okay. Nkosi siwuthenge. Kuya umncinci ne? Eh? Mncinci inkofu siwuthenge ne. Mandithathe nantsika ngoku. Bangaba kuyenzeka zinga ndayirhoxisa phayana. Malweni, I hope you guys are still doing great. I'm so sorry, I'm terrible at vlogging. I was literally just sitting outside with my grandfather, besincokola. And then ke ngoku safike omnye utata, so ncokola naye ke ngoku. The downside of esi stove, you have to stand on top of it or else uzotya amalahle. Siyatshisa, so you literally have to stand. So tired. Diniwe. Tendimhle. Tendamhle. Tendimhle nje. So ngomso ndiya kwamakhulu. So I need to have edited le vlog because there's gonna be too much footage. Because naphaya ndithi I have to vlog. So I need to fix that. Oh guys, I'm gonna miss my grandfather xa ndihamba. That's I left my tripod now, my arm is all tired. But what I'm saying is I'm gonna miss my grandfather xa ndihamba so terribly. I'm gonna miss my grandfather so terribly. Okay. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. I'm gonna miss him so much. Iindudumo zanamhlanje, yo, I didn't like them. And you know, it's not even December, because bendibaleka uDecember. AngoDecember ngoku kodwa iindudumo zanamhlanje. So ke ngoku ndizawuza njani ngoDecember? Because now I've already experienced them. And ke ngoku ndiyoyika already. But I wanna come on December as well. Mase ndihambe naye ndiye naye eKapa. Ndifike ngocawe qha ke ngoku andazifumana iimoto eziza ngapha, ndabe ndisiya All Saints, then ndazapha because bendifuna uzapha ngocawe yabo, hlala imvulo lwesibini lwesithathu mhlawumbi, then ke ngoku ndiye kwelaa cala, then ndizawuhambela kwelaa cala. Wena ubuya nini? Udikiwe shem. Yho hayi akho mandi stress. Masabhabsini ke sana uthule ithe cwaka, akho nento le ephazamisayo. Inzwi ikhwelo lityala nto zakuthi sondelana ityeba ngityeketeke imbizi yale ntlwa. Ixesha lokothuka kwam kuxa kubetha u-12, akuphinde kulalwe. Yho. Kuloo guntu guntu. Atheni angekho clean la manzi kodwa? Ngowasemlanjeni? Hayi, ngowelam igqoma. Oh. Ngawelam igqomo. Ngoku akekho clean, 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 clean. Andiwathandi ncam. Oh, so cute. Hayi bo, emva komntana, njani? Hi. Kodwa sincinci bayasibona. Sincinci sona, siyahlala apha emzimbeni. Kodwa siyahlala. Sihlala? Hayi, ndandiba ke noko sawungena. Hayi, asingeni. Yho. Banjalo abantu xa befuna uthenga esana. Ndathenga. Yho. Aye guys, ni wrong. Utamkhulu wam bethenge esi skipa noba somewhere apha esitratweni yabo. Uthi zincinci ezi skipa, bathi ha-a sawuvuleka. Sawuvuleka njani esi skipa? Siyareka sona but asizuvuleka. Mkhulu futhi yena for esi skipa. Khawume usezi bani? Hayi, ndisibona uba ngisezi bani ke sana. Bathi sawuvuleka. Sishushu sona but ke ngoku utamkhulu sihlala apha kuye because unengalo. Yambona mde mos. So uyandipha. Ngase ndisinxibe ngoku. Ndizonuka amandi, utamkhulu unespray sana. Sanumenza kanje utamkhulu wam nini? Hey, utamkhulu wam sanumenza kanje, samthengise iimpahla ezingamlinganiyo. I'm literally ndivloga nge-iPad because ifowuni ndilele ndingayitshajanga, ndahlala nayo i-empty. Kukuwe singarayithi. Oh, okay, tamkhulu, enkosi kakhulu. Sikum, hayi, hayi. Okay, tamkhulu. Enkosi. Singarayithi kuwe. Thank you. So ndizohlamba, notamkhulu ubeke amanzi phaa. Sizohlamba and get ready. I don't want to go. Ndifuna uhamba, yes. So sizohlamba. Inqa yam ayikhe ibethe lilanga lasekuseni. Guys, I want to journal, like it's important that I journal here before ndihamba. I want to journal here, yabo. I want to fill this place for the last time. Kubona. But anyway, ndigqibile ukondlula ibhedi yam. Umntamkhulu sowundlula ibhedi yakhe, but uyayigqiba ngoku. Okay, so today, ne? Yesterday it rained. Kwaduduma yonke laa nto. I don't know how this footage is going to come out, but I'm hoping it come out right. Okay, so kwaduduma kwanetha, and then I was like, le mvula is very important. Even though induduma, okay, I'm not really sure about them. But guys, into endikhathazayo kuba utamkhulu njengoba nebhaki nje, njengoba egula ngamathambo, uvele athathe imoto ayise emlanjeni. I don't know if you noticed, kukho amapheli amaninzi phaya ecangkwekhitshi. Athathe la mapheli, agalele liphele ngalinye, emane elithutha, afake emotweni. Lo mntu unamathambo ke, emane ethutha. Then aphinde ayeze apha endlini. Funeka athuthe ke ngoku ayobeka ekhitshini, thutha ayobeka ekhitshini. Lo mntu unamathanga and iyandiphambanisa loo nto nale yoba engenamntu apha, yabo. But ke abantu abadala, they like, "I wanna do it myself," yabo. So I'm trying ukhawulelana naye, yabo, at least ibe khona into endimenzela yona so that umphungulela umsebenzi. So honestly, I've been wanting to buy him itanki because akanalo itanki, yabo, akanalo itanki. So I want to buy him itanki. It doesn't have to be too big. I don't know noba itanki, they come in one sizes or what, but I just need itanki for him so that xa kunetha amanzi azongena phaya ligcwale and then angabe siya emlanjeni akhe etankini, yabo. So that's what's happening. I want to buy him itanki. I've told him that before, but ekuqaleni bengena-toilet, so I was like, let me send money for ukwenza itoilet. So I was gonna send money so that, this one is very funny, I was gonna send 700 because he said i-700 ukwenzelwa itoilet. So I was like, okay, masikusendele 700 so that uzofuna abantu bakwenzele. And he was busy complaining uba yho, abantu abayenzi kahle. Dun, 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 dun. You see that "I'll do it myself" kind type of mentality. And then I sent imali and then I heard ukuthi he probably ate the money that I gave him. At first I was like mad uba hayibo, ndizama ukhawulelana nawe, wena uyayityala ngoku le mali, so ndibuyisela umva. But then I didn't say anything to him. I was like mad for a while and then I realized, yabo, uba priorities azifani, ii-priorities azifani. Mna ndimbonela itoilet uba makenze itoilet ukwenzela azochopha kakuhle, and ke ngoku bendicingela nathi xa silapha sawuzithuma phi, yabo. Yena wayibetha emqaleni imali, yeah. So xa ndifika wathi itoilet yenziwe, so I was like, "Oh, okay." And ke ngoku besendistuckile on whether uba le toilet ndiyenza ngokwam na and then ndize ngetanki, yeah. But then ke ngoku ndafika wathi itoilet iright and then ndahamba ndaya etoilet ndiyoyijonga ke ngoku. It's giving DIY itoilet, it's giving DIY ke sana. Ndizayombuza futhi uba akayenzanga ngokwakhe. Akathandi utamkhulu ubhatala abantu, utamkhulu wam akathandi ubhatala abantu, kholwa kuzenzela. Yho, and ke ngoku I've had nightmares about itoilet yalapha ever since ndayibona ngokuya ibingekalungiswa. I've had nightmares ingathi ndiyatshona phaa and then I'm crying for help. Yho, a-a sana. But ke anyway, xa ndiyile I was like, i-nightmare yam ingathi izawukhama through apha sana. Izolo ngobe ndiyile nqoba I'm holding on for dear life because I don't want, andifuni utshona apha, yabo, andifuni utshona, andifuni utshona apha. But ke hayi shem, be-right shem, but it's giving DIY, it's giving DIY ke sana. But ke fine, okusala ikhona and you're right, okay, fine. So ke ngoku today I'm like, okay, masenzeni itanki because andiyithandi le nto just nje ukhawulelana nayo, yabo, because andiyithandi le yoba abebamba into ezinzima kodwa unamathambo, yabo. Andifuni mani, andifuni, andiyithandi kwale yomshiya yedwa apha. But ke I have to go to Cape Town and ke ngoku being in Cape Town is what helps me uba ndikwazi unceda apho ndinokwazi unceda khona, yabo. A job is in Cape Town. I have to be at the job, job ke sana. So I have to go back, unfortunately. I wish bendizohlala apho okokoko, but anyway, today ke ngoku ndifuna umthengela itanki. But yeah, sizoya kwa-Cash Build or somewhere siyojonga itanki ke ngoku. But unfortunately I won't be able to come back so that ndinibonise guys xa li-installwayo and stuff, but I will definitely come back, then nizalibona ke ngoku, yabo. But yeah, that's the update for today. So namhlanje sizohamba siye etown and then zobuyela e-All Saints kwamakhulu, yabo. Khawuthi ke ndiyomthi anihlekise kancinci. Also ndifuna umbuza ngalaa toilet, masiyombuza ngalaa toilet uba uyenze ngokwakhe na okanye uqeshile. But yeah, guys, alihle itakani, ingase ndihambe nalo ndiye nale Kapa. Liyabhekela xa ndisiya kulo. Khona elinye ebelilapha emnyango, ndalibamba, ndiye ndalibamba. Andimdala for ukubamba amatakane, gqiba ndibe excited for loo nto. But yeah. Hey, tamkhulu. Yithi hi. Phinde ubulise abantu bam. Oh, molweni, hi. Hello. Yithi mabasubscribe, yithi subscribe. Hayi. Tamkhulu mama subscribe. Friends zakho ezi. Ewe, uthetha nazo. Ewe, ingxaki jonga ne. Ndenza ii-videos ne. Then ezi videos ndizifake kwenye into ekuthiwa nguYouTube. Kuthiwa yintoni? YouTube. YouTube, okay. Then bayakubukela. Njengoba uvelile nje baza kubona. Oh. So bebesithi hayi bo khawuphinde uye ezilalini sifuna ubona utamkhulu. Ah. Bayakwazi. Hayi kaloku ndihleli ixesha elide nam pha. So abantu abangengenayo ndazincam ngaba abancinci. Tamkhulu. Yeah. Hayi ndiyibonile itoilet shem. Uyenze ngokwakho ndiyibonile itoilet. Yayenziwe ndini? Ndiyakwazi ukwenza mna. Into enayo nje kukushotelwa ngabancedisi. Ndiyenze ngokwam. Okay. Ndabiza aba bantwana bemba. Ngoba uba xa ndithi ke ngoku ningandibiza ntoni? Yho, hayi khona. For ukwemba qha okanye ubuzele itoilet yonke? Ndandithi mabayenze yonke. Ngoba bathi 1.2. Hayi bo. Kodwa ke ndiyenza umthetho wam. Hayi uyakwazi uzenzela. Hayi right shem. Ndiyakwazi uzenzela mna. Ndiyakwazi uzenzela ixesha elininzi. Oh, okay ke tata. Ndenayo nje ngoku ndibethwa nangamandla. Ndicinga enye into esenze emnyango umthetho wam ndibamba apha. Ndishiye ndingayigqibanga, ndicinge enye. Ndihambe ndiye kuleyo. Nayo bayilapha uba ndiyigqibe. Phinde ndicinge enye. Hayi bo. Uyokhupha igusha? Oh, okay. Ningathi kaloku tshomi. Uyayibona nalaa nto ndithetha yeegusha. Ezalapha iigusha zibona uba azimdakanga. So iigusha zihamba nendawo ezihlala kuyo. Ukuba zihlala kumhlaba obomvu, nazo almost zibe bomvu. Inobubele le ibhokhwe nale. Leya igcwele amaqhinga leya ibhokhwe. Ibiseyinentsuku ntathu. Eyakho? Ilele ingakwazi uvuka phaa. Oh, inoba ibitheni na tata? Leya ibhokhwe inobubele. Baby, just do it for you. When he's finished, does he step back and adore you? I just gotta know. 'Cause your time is money and I won't let him waste it. Oh no, no. Baby, just go with it. 'Cause when you're with me, I can't explain it. It's just different. We can take it slow. Oh, I like you, but don't let's get. Hi. Susifaka. Uyasifaka ke wena. Ingathi ufuna ungena njani ke ngoku? Awuzokwazi kaloku tshomi. Awusazukwazi. Chiri. Ah, the audacity for me ke sana. Makes me so emotional thing about living up. Yo, get chisla. It makes me so emotional thing about living. But yeah, my grandfather is getting ready inside and I'm gonna finish cooking for him. And then I'm gonna bath. And then we're gonna be ready to go to town and meet my grandmother. I also should call her because yesterday she was calling me, but I missed the calls. Like, I don't know what was happening. Guys, Eastern Cape. I'm so sorry. Also, I don't know why like I promise you andizenzisi leyo bandingazoyigqitha. Like ndiyahlamba, I promise you ndiyahlamba. Ndibemhle. But like, usesekuseni, like I'm not the 5 a.m. gang bethuna. I'm not gonna wake up at 5. I wake up whenever. And utamkhulu akatyi ekuseni kakhulu yabo, so he doesn't mind. So I'm sorry for my appearance if it bothers you. But guys, also I wanna say thank you for the subscribers, for subscribing. You guys keep subscribing. Niyayibona le nto ndiyizamayo, like niye acknowledge le nto ndiyizamayo, niyayibona and like niyayibona nje. But yeah, man. Hi guys, many hours later, ndinxibe lokhwe and ready to go. Utamkhulu sanduthatha isuitcase yam wayibeka emotweni. Tamkhulu sayobeka ubhaka nebag, and then phantse ndalibala ezinye izinto. Zikhona izinto eziselayinini efuna ndiyozithola. Tamkhulu, iponti anayo. Iponti ayikho. Ah, ndinemali edibeneyo. Hamba mjita wam ne. Xa kuvalelwayo uzawundibona mos. Uxolo mntwana, sinayo. Hayi ima. Yeah. So sizawuhamba ke ngoku. Apply my sunscreen after sele nditshise kakhulu ilanga, but ke kusala ndi-apply ndiyacwebezela. Kuyatshisa. Yiza sifoto kuqala, nasi isithixo sam. Nditixile. Ndifuna sifoto xa sibe nepicture yethu sobabini. Wawume ndisuse le nto. Nam ndiyayisuse ke. Mna ndazifota ke. Ah, ndizokukhumbula. Ugqibile? Ewe, Ayinawuthuthuzeleka. Oh, okay. Uzoqala into yakhe apha. And ndiyalibona tata. Mna ndisatyaza umhlaba. Oh, okay. Abe ndinemali ngendiyidyelesha ngoku. Uyabona ke? Ayashiyana. Ndiyabona. Eli ngakumnye alikafiki kwi-2000. Eli? Lirayithi ke kulo. Intena nje sizofumana mali okanye singathathi sithathe kuya. Zibe ziprice abethetha ngayo? Bethetha ngeeprice ziphi? Ewe, hayi. Sizawuya besifuna siwabone phakathi kweli neli. Guys, nali tanki for utamkhulu. I mean, nguye yedwa, so I think this one should be fine. Because lilo elincinci but elikhulu, this one no. So this one makes sense. Khawuthi ndiyobuza ke ngoku. Oh, nazi. Yho, water tank. Hayibo ziyadura. 5,000. Ishepi yezitya, ishepi yempahla, amasi. Khangela ngosindixakiwe ngoku uba yintoni. Amasi, i-toilet paper. Toilet paper. Inoba yintoni enye? Toilet paper, yeah. Hayi ngathi zezo kwangoku ezingamandla. Libe. Libe. Okay. Yeah, le nto bayihlazi ungumntu omdala ecaweni ube hayi umsebenzi wecawa. Uthi omnye umntu omkhulu ongangawe okanye nongaphantsi athethe kabuhlungu uba kho ndilele ecaweni. Bye bye. Bye bye ke uhambe kakuhle ba. Undixelele xa ufikile. Okay. All right, ke tam. Love you.